Hmasa bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih min in an kut kan tlaih hna. Gospel Ministry International ah thawngṭha kan chim lonak zong hong sau. Keimah hmun dangdang ah khual ka tlawnnak ruang zongah caan zong ka pe kho lo i tutan ah Pathian nih caan ṭha an kan pek a si ahcun Gospel Ministry International hmangin a cauk ningin Pathian bia cawnnak kha kan kalpi ko tiah fialtu an tam caah lamkaltu cauk kan zoh lai i lamkaltu cauk hi a dal a tam caah dal khat tete in chim khawh kan zuam lai i dal 20 le dal 7 tiang a um caah 28 tiang um caah voi 20 hrawng hrang tal cu tlawm cem in silole 24 sermon 24 hrawng tal ah cun chim a hau te ṭheo la le dal khatnak zawn te nihin ah kan i hrawm hna lai i dal khatnak lamkaltu dal khatnak caang ruk in ka rel lai. Jesuh le a lamkaltu hna cu hmunkhat i an um tikah khan a lamkaltu hna nih cun an thawh i, Bawipa, atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek hna lai, tiah an hal. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le nithla kong cu nannih hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judah ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai, tiah a ti hna. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa thar in thlaw kan chuah piak ṭhan seh. Pathian biakam tlinnak Thiang Thlarau si lai i lamkaltu cauk hi a cauk in kan cawn lai caah tlawmpal te a cauk kan fian khawh nakhnga biahmaiṭhi phun van neih ta ka duh i Laimi sinah thawngṭha kan chim tikah ka chim lengmang mi cu Bible ca hi a cauk ning bakin i fian hi a biapi ngai i kan duhnak zawn te kaa khat kaa khat te rel i chim i doctrine ah kalpi si loin a dihlak in fian a haumi thil tampi a um i cu chungah cun lamkaltu cauk zong hi a ṭha taktak i a cauk ning le bang cun hmun dang ka dang zong ka chim bal ve rih lo i tu hi ka voi khatnak ding si le lamkaltu cauk hi zei ruangah dah a biapit tuk tiah cun Genesis in Malakhi tiangah Pathian nih kan pek hna lai tiah bia a rak kamhmi profet hna hmang zong in bia a rak kamh i a thlam zong in an rak langhter i David hmurka te hna tiang zong in a rak chuak i mi tampi hna nih an rak chimmi Pathian nih kan pek hna lai tiah bia a kamhmi Genesis in Malakhi tiangah bia a kan kamhmi cu khamhtu Messiah kan pek hna lai ti kha si. Cu kan pekmi hna Messiah Khrih nih cun a mi hna kha sual an tannak in a khamh hna lai ti a chim i cucaah khamhtu Messiah pek ding kha Pathian nih Genesis in Malakhi ah bia kan kamhmi si. Cu bia a kan kamhmi tlamtlinnak cu Matthai in Johan ah hin tlam a tling i Malakhi in Genesis in Malakhi tiangah Pathian nih bia a kan kamhmi kha Jesuh Khrih hi a si ti kha Jesuh Khrih hi David hrinsor a si. Jesuh Khrih Judah nan siangpahrang a si. Jesuh Khrih hi Messiah a si. Jesuh Khrih hi Pathian fapa cu a si tiah Genesis in Malakhi tiangah pek ding i a kan kamhmi Pathian biakam tlintertu cu Jesuh hi a si ti kha Matthai in Johan hi a fehtertu a si. A proof tu a si. Le lamkaltu hi zei ruah dah a biapit tuk tiah cun lamkaltu cauk lamkaltu hna rianṭuannak hi Matthai in Johan tiangah khamhnak Jesuh Khrih nih a kan limpiak i cu kan khamhnak ding i a nunnak a pek hlan ah Jesuh Khrih nih keimah a ka zummi hna cu hi hmelchunhnak hi an co lai i keimah a ka zummi hna cu cu bantuk an si lai i cu bantuk ṭhawnnak cu an nei lai i cu bantuk in ka sunparnak an langhter lai tiah. Matthai in Johan karlak ah amah Jesuh hrimhrim nih bia a kan kamhmi tlinternak Thiang Thlarau cu lamkaltu bak ah hin pek a si. Cucun Jesuh nih kan theih ngai ding i kan theih fian ding i Khrihfa mi hna nih kan cawhhrup tawnmi pakhat ah ka ruahmi cu zeidah si tiah cun Judah biaknak le Khrihfa hi si. Judah biaknak Judaism hi Khrihfa a si hrimhrim lo ti kan theih dingmi si. Le Judah biak ning kal ning le Khrihfabu biak ning kal ning hi ai khat bak lo le lamkaltu cauk hi biakam hlun le biakam thar a lai bak ah a ṭhen phoktu si. Le cucaah ka chim lengmang i biakam thar kan ti tikah Mathai in Johan ah khin biakam a thar rua tiah kan ruah i a si naisai lo. Biakam hi khoika dah a thar tiah cun atu ka chim bantuk in Genesis in Malakhi tiangah Judah biaknak a si i cu Judah mi hna sinah Pathian nih bia a kamhmi vawlei khamhtu kan pek hna lai tiah a kamhmi Jesuh cu a pek hna tikah Mathai in Johan tiangah hin Khrihfabu a dir rih lo i Mathai in Johan tiang khi zeidah a si rih tiah cun Judah biaknak phungphai a pe a si. Biakam zong a thar rih lo, Khrihfabu zong a dir rih lo. Cucaah Jesuh nih zei a ti? Hi lungpi cungah ka Khrihfabu ka dirh lai ti a ti i biakinn zong a thar rih lo, biakam zong a thar rih lo, biaknak zong a thar rih lo, nawlbia zong a thar rih lo. Cucaah cun Jesuh vailam i a thih bakah Jesuh nih a thih lai ah changreu cu a lak i a khuai hnu ah hihi i lak ulaw ayu nan caah ka kheh khuaimi ka pum a si tiah a ti i hrai cu ai lak hnu ah hihi i lak ulaw ding u nan caah ka thletmi ka thi mi tampi khamhnak sual ngaihthiamnak ding caah biakam thar fehternak thisen a si tiah a ti i cucaah biakam hi khoika dah a thar tiah cun Jesuh vailam i a thih bakah Jesuh Khrih thisen in biakam cu a tharter caah cu biakam thar ah a dirmi Khrihfabu biakam thar a zumtu hna minung cu Khrihfabu tiah a si i Johan tiang ah hin Khrihfabu hi a dir lo ti kha kan van theih dingmi siseh ka duh ngai. Mah cu bak cun lamkaltu cauk hi biakam hlun le biakam thar a ṭhen baktu le biakam hlun rianṭuannak le biakam thar rianṭuannak Judah biaknak le Khrihfa a ṭhen baktu cauk a si caah Pathian bochan in cucu tutan ah Gospel Ministry hmangin kan i ruah dingmi siseh law biahmai ṭhi in ka van rel lai. Lamkaltu hna rianṭuannak cauk timi hi Luke thawngṭha peh kha a si i kha hi cauk nih ai tinh bikmi cu Jesuh zultu hna nih Thiang Thlarau hruainak thawngin Jesuh kong thawngṭha kha Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram dihlak le vulei cung khuazakip ah an karhternak kong kha a si a ti. Hi a ṭialtu hi Dr. Luke a si i Judah mi a si lo i Jentail mi a si. Le cucaah cun Biakam Hlun Judah biaknak ahcun Jentail mi nih covo zeihmanh an nei lo i cu Jentail mi cu Pathian thimmi miphun zong an si lo i Pathian hngalhmi miphun zong an si lo i Jentail mi nih thawngṭha zong an thei bal lo i cucun lamkaltu cauk nih ai tinh bikmi cu a ti. Jesuh zultu hna nih Thiang Thlarau hruainak thawngin cucu zei thawngin Thiang Thlarau hruainak thawngin Biakam Hlun ah Pathian nih Israel mi hna kha Thiang Thlarau in a hruai bal hna lo i chun ah minmei in a hruai hna i zan ah meiceu in a hruai hna i amah Pathian nih a hruai hna i Thiang Thlarau kha pek an si rih lo caah Thiang Thlarau ṭhawnnak an nei rih lo i Thiang Thlarau hruainak an co bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian hruainak tu cu an co. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih biakam thar a dirh tikah annih cu zeiindah an i uk biakam hlun Judah mi cu Moses nawlbia in cucaah tlangbawi nih an hruai hna, profet nih an hruai hna, Kannih biakam thar ahcun tlangbawi hruai si ti loin profet hruai si ti loin Jesuh nih thlarau in a dirhmi Khrihfabu cu thlarau hruainak thawngin thil ti khawh ṭhawnnak in Jesuh nih biapi bik ah a ruahmi thawngṭha kha a ti. Jesuh zultu hna nih Khrihfabu a dir bak in Thiang Thlarau hruainak thawngin vawleicung khuazaram kip ah an karhternak kong kha Luke nih a ṭialmi a si ti. Le Luke hi a tuanbia chim ding tampi a um i Khrih zultu a hong sinak tiang kha Baibal ca chung i ummi si lomi lenglei i a tuanbia an ṭialnak labang ah cun Rom siangpahrang pakhat nih amah personal anmah family doctor si ding ah thiam ngai in si a cawntermi si. Cu a nungak nu cu ruah lo pi a thih tikah hamnak an tuah cangmi kha ruah lo pi a thih tikah anmah Greek mi hna chan lio fimnak in Pathian nih a lak ti an ruah i Greek mi hna nih hin Pathian tampi an biak tikah telefa thla cu a petu Pathian, thlai ci kan tun tikah thluachuah kan petu Pathian, tirawl thluachuah petu Pathian ti bantuk, fa neihter khotu Pathian ti bantuk tampi an neihmi chungah mithattu Pathian tiang zong a um i cucaah cun a nungak nu cu Pathian nih an nunnak a lak an ti caah zei ruangah dah Pathian cu mi nunnak hlak lak a hmangmi Pathian cu zei bantuk Pathian thlah a si tiah a nungak nu a thihnak lungfahnak in a nungak nu thattu Pathian a kawlnak in a donghnak ah Jesuh Khrih he ai tongmi an si tiah Bible ca chung si loin a tuanbia an ṭialnak an ṭialmi um i ka chim duh cu a ṭialtu Luke hi mifim taktak a si hi Luke thawngṭha a ṭial hnu zongah hihi a pehmi a si ti te kha van ṭial chih mi cu si lekha ka van rel thluahmah lai. Judah mi hna sin in ai thawk i vawlei cung dihlak kha a cul dihtu zumh ning a si. Cun hi cauk a ṭialtu nih hin fiang seh ti a duh rihmi cu Khrihfa phung hi Rom cozah dohnak ca i sermi phung a si lo ti kha a si hlei ah Judah mi hna biaknak a tlinnak a si ti kha a si. Judah mi hna nih Judah biaknak phung an rak ser lio ah Pathian nih puai tampi a tuahter hna. Nithiang khun, thlathiang khun a tuahter hna. A thiang lomi sa ei lo ding tiang in a chimh hna. Cu vialte Judah mi hna biaknak, Judaism biaknak hi timhtuahnak a si i Khrihfabu a dir hlan chung Pathian nih a thimmi hna Judah mi hna a rak hruai hna nak phung a si i Khrihfa tu hi Judah mi hna Pathian nih a hruai hna lio i Judah mi hna sinah Pathian nih a thlam in a rak langhtermi le profet hna hmangin a rak chimmi vialte tlam a tlinnak taktak a muru cu Khrihfa hi a si. Khrihfabu hi Pathian lungthlitum vialte le Pathian biakam vialte tlam a tlinnak Thiang Thlarau in dirhmi, Thlarau in hruaimi cu Khrihfabu hi a si ti kha fiang tein langhter duhmi si ti kha dal khatnak zan khatnak si caah dal khatnak ka van chim colh lai i dal khatnak Sang khat in ka rel lai. Ka dawtmi Theophilus, ka cauk hmasa u ah khan Jesuh nih rianṭuan hram ai thawk ri in vancung i lak a si ni tiang a tuahmi thil vialte le a cawnpiaknak vialte kha ka ṭial. Vancung i a kal a kai hlan a kal hlan ah khan a lamkaltu caah a thimmi hna kha Thiang Thlarau thawng in a cawnpiak hna kha. Judah biaknak cu Moses phung nih hruai si. Judah biaknak cu Moses phung in bia i ceih si. Sihmanhsehlaw Judah biaknak tlam a tlinnak taktak Khrihfabu cu Thiang Thlarau in dirh, Thiang Thlarau in hruai, Thiang Thlarau in cawnpiak a si caah a ti. Cucaah vancung i a kai hlan ah khan a lamkaltu caah a thimmi hna kha ti Thiang Thlarau thawng in a cawnpiak hna. A thih hnuah ni 40 chung an sinah voi tampi a lang i a nung ṭhan hrimhrim ti kha zumh lo awk zeihmanh um loin lam tampi in a langhter. Annih cu amah cu annih nih amah cu an hmuh i anih nih Pathian pennak kong kha a ruah hna. Hite hi a biapi taktak. Kan Bible ca Genesis in biathlam tiang nih ai tinhmi hi Pathian pennak si. Vancung pennak a si. Zei ruangah dah Pathian nih minung a kan ser? Zei ruangah dah Eden dum a ser? Vancung pennak Pathian pennak kha hmuh khawh tongh khawh bak in vancung lawngah si loin vulei bak ah hin Eden dum ser in Pathian pennak vancung pennak cu vancung kan phak lawngah si loin vulei bak ah hin Pathian nih amah muisam keng in sermi minung hmangin hmuh khawh tongh khawh in Pathian nih vancung pennak cu vulei ah dirh a duh caah cu Genesis ah Eden dum a ser i amah muisam keng in a sermi Evi le Adam cu vulei ah vancung pennak nunzia langhter i thlarau phung in sermi thil vialte kha uk i sermi thil vialte cungah nawl neih ding le pen ding le uk ding kha Pathian nih Eden dum le minung a ser chan cu si e ti. Sihmanhsehlaw sual ruangah cu Pathian pennak vancung pennak cu Pathian nih vawlei ah dir a timhmi kha sual ruangah a rawh tikah Pathian nih Israel mi hna hmang in Adam hmang in dirh a timhmi kha Pathian nih Jesuh Khrih a kan pek hlan ah Israel mi hna hmang in cuarpar tan lomi miphun le vawlei cung dihlak nih hin Israel Pathian cu zeizong vialte sertu, zeizong vialte uktu, zeizong vialte cungah nawl neitu a sinak le Pathian pennak cu zeidah a si timi kha Judah mi hna hmang in Pathian nih vawlei ah langhter a duh caah cu Judah mi cu Abraham in a thim i miphun ah a ser hna i lenglei ah cuarpar a tanter hna i Sabbath ah a dinhter hna i Sinai tlang cung i Moses nawlbia Moses sinah a pekmi hmang khan a hruai hna a ti. Cu a hruaimi hna Judah mi hna nih cun Pathian pennak, vancung pennak hi zeidah a si tiah an hngalhthiam khawhnak hnga ding caah siangpahrang 40 an neihmi lakah an philh khawh lo cemmi Pathian nih ka lungthin a kengmi ti tiang i a auh vemi David siangpahrang ṭha a pek hna. Cu David uknak cu sui uknak ti an ti i golden reign ti an ti i cu sui uknak ti an ti i David nih dawtnak a neihmi le David pennak cu a deih tuk caah cucaah vancung pennak kha Israel mi hna hmangin Pathian nih vawlei ah langhter a timh tik zongah anmah uktu dingah siangpahrang a kamhmi hna pengtu ding uktu dingah siangpahrang a kamhmi hna zong kha David techin fa in siangpahrang kan pek hna lai tiah Judah mi kha a rak kamh hna e a ti. Cucu Judah mi nih hin an i uar tukmi a si i cucu Judah mi nih an theih lo tikah Judah mi lungput ah zeidah um tiah cun kannih cu Pathian thimmi miphun kan si i Jehovah Pathian a biatu Pathian kan si i Jehovah Pathian Israel mi hna Pathian cu zeizong vialte cungah nawl neitu Pathian a ṭhawngmi Pathian a si caah an ti. Kannih cuarpar tan in hmelchunhmi kan si i cucaah an ram tiang khi Israel tiang khi Holy Land tiah auh a si. An phung zong Holy Law tiah an ti i cucaah anmah kha mithiang khun an si caah Pathian nih thimmi an si caah lenglei cuarpar tan lakin hmelchunhmi an si caah zei an ti tiah cun cuarpar tan lomi vialte hi kan uk dih hna lai i an ti. Pathian nih siangpahrang thar a kan kamhmi hi David bantuk a si lai i David nih ral vialte a tei bantukin Messiah cu a rat tikah cuarpar tan lomi Jentail mi siangpahrang vialte ram vialte a tei dih lai i kanmah Israel cu Pathian nih a sang bik ah kan chiah lai i cu Messiah hmang cun Israel mi nih hin miphun vialte hi kan ke tangah kan chiah hna lai i kan uk hna lai tiah an ruah caah Pathian nih Israel hmang in David hrinsor hmang in Pathian nih vawlei ah vancung pennak dirh a timhmi kha Israel mi nih hngal loin Israel pennak lawnglawng an buaipi caah Pathian nih dirh a timhmi cu Israel pennak a si lo. Pathian nih pek a kan tim taktakmi cu Israel ca lawng ah siangpahrang si lo, miphun vialte ca siangpahrang pek kan timmi si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cucu an hngalh lo caah Pathian pennak kong kha hngal loin Israel pennak lawng te an hngah caah David hrinsor in Pathian nih bia a kamh hna ning bantuk tein Jesuh Khrih a pek hna zongah khan vancung pennak a dirhtu ding a si hngal loin Israel ram pennak, Israel nawlneihnak, Israel sel ṭhannak lawngte an ruah caah hmuh khawh in tongh khawh in Rom siangpahrang hna ram a tei lo i Greek pennak a hrawh lo caah siangpahrang zongah an rak cohlang lo i cucaah Pathian nih Jesuh hmangin dirh a timhmi Khrihfabu hmangin dirh a timhmi vancung pennak thawngṭha taktak cu Judah mi hna nih an thei lo i zei ah dah an tluk tak tiah cun Israel pennak ah an tluk tak ee. Cucaah Luke catial Luke lamkaltu catialtu Luke nih hin zeidah a hngalh tiah cun Pathian nih pek a rak timh taktakmi dirh a rak timh taktakmi cu Judah miphun pakhat in Judah pennak Israel pennak si loin vulei ser hram thawk tein Pathian nih dirh a rak timhmi cu a fapa Jesuh Khrih le Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin Pathian nih dirh ai timhmi cu Pathian pennak vancung pennak kha si ti hallelujah. Cucaah cun zei a ti tiah cun cu vancung pennak dirh ding cun Genesis in Malakhi tiangah Pathian nih rul lu a rialtu ding, Satan pennak a hrawktu ding, misual mi hna khamhtu dingah a kan pek hna lai tiah bia a kan kamhmi Jesuh cu a kan pek i Matthai in Johan tiangah cucaah Satan pennak hrawk dingin sual a nei lomi a taksa in Adam i sual i hrinmi vialte kan sinak vialte cu a taksa in a phurh dih hnu ah vailamtahnak ah a thi i Jesuh nak i luang thisen in pa lungthin i kan sual cia vialte horha bangin a thianter i a ranter i tu mul bangin a ranter caah sual in hrinmi sual in penmi chung khan sual hrin kan sinak vailam ah a dih i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah thlarau in hrin ṭhanmi kan si i cucaah Efesa dal khat cang 13 nak ah khamnak an phakpi kho tu na thawngṭha biatak kha nan theih i nan pom i nan zumh tikah Pathian nih a fa nan sinak bia a rak in kamhmi hna Thiang Thlarau kha nan co ti hallelujah. Cucaah sual in hrin kan si ahcun sual nih a kan pen. Sual pennak chungah hrin kan si ahcun a kan hringtu nih a kan uk. Sihmanhsehlaw Adam i hrin kan sinak a dih i Jesuh Khrih vailam i a thih ah Adam i kan sinak kan minung hlun vialte le kan sining hlun thihpi in Jesuh Khrih thawhṭhannak ah thlarau in hrin ṭhanmi kan si caah Pathian pennak chungah hrinmi kan si caah Israel pennak si lo Pathian pennak chung i luh khawhnak cu thlarau in hrin ṭhanmi sinak hi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu thihnak tein thlan tein sual tein a thawh ṭhannak cu el awk ṭha bak loin Jesuh cu thihnak tein thlan tein a tho ṭhan hrimhrim ko ti kha el awk ṭha bak loin thlan i a thawh ṭhan hnu zongah voi tampi lamkaltu hna sinah ai lar i cu thawhṭhannak thawngṭha biatak hmual cu chim dingah lamkaltu hna a thimmi sinah khan thlarau in a cawnpiak hna i Pathian pennak kong kha a ruah hna e ti. Canglinak. Cun an sin i a um lio ah khan a ti hi nawlbia hi a pek hna i kha Moses nawlbia si ti lo cu an sin i a um lio ah hi nawlbia hi a pek hna i Zei nawlbia? Jerusalem khua hi chuahtak hlah u. Ka pa nih a rak in kamhmi hna laksawng, ka rak in chimhmi hna tu kha hngak ko u. Genesis in Malakhi tiangah Pathian nih laksawng ah pek a kan kamhmi cu Khrih kha si, Jesuh kha si. Mi zeitu ding, mi khamhtu ding. Cucaah Genesis in Malakhi tiangah Biakam Hlun ah Pathian nih pek ding i bia a rak kan kamhmi Khrih cu a kan pek i Matthai in Johan tiang. Jesuh a thih tikah Jesuh nih keimah a ka zummi vialte cu An chungah Pathian nih Thiang Thlarau in mel a chut hna lai i cu thlarau cu nan co ahcun thil ti khawh ṭhawnnak le ralṭhatnak in nan khat lai ti a ti caah Khrihfabu caah Pathian nih bia a kan kamhmi cu khamhtu si ti loin Thiang Thlarau kha a si ti. Hallelujah! Cu thlarau cu rak hngak u law cu Thiang Thlarau ṭhawnnak lo cun zeihmanh nan tuah kho lo ti kha i hngal u caah cucaah Jerusalem khan ka pa nih an kamhmi hna Thiang Thlarau laksawng kha rak hngak ko u law ti. Johan nih cun ti in tipilnak an pek hna. Sihmanhsehlaw kan hmailei ni tlawmte chungah hin Thiang Thlarau in tipil tipilnak pek nan si lai ti a ti. Tipilnak timi hi ka chim lengmang i baptisma ti si lang loin phum ti si. Cucaah cun zei a ti? Jesuh nih Johan nih cun a ti, sual ngaihchihnak ah sual ngaihchih hmelchunhnak ah ti ah a lang loin an phum hna. Sihmanhsehlaw caan tlawmpal te ah cun a ti, Adam i sual i hrin kan sinak vialte kha Jesuh Khrih ah Pathian nih a phum cang i vailam ah a khenh chih cang i lang ti lo dingin thlan ah a phum i a vui cang caah Adam i kan sinak vialte kha Jesuh ah a phum i thlan ah a phum i Jesuh Khrih thawhṭhannak taksa ah Thlarau in hrin ṭhanmi vialte hna cu Jesuh Khrih ah phum kan si i cu a zummi vialte cu Thiang Thlarau in pek kan si caah Thlarau baptisma ti cu Thiang Thlarau ah phum tinak si. Pathian min thangṭhat siseh. Thlarau baptisma timi hi holh thei lo holh hna hin kan ruah sual tawn. Holh thei lo holh hi Thlarau baptisma he ai sain lo. Lami revival tunna Thiang Thlarau baptisma he ai sain lo. Thiang Thlarau baptisma ti cu zei? Thiang Thlarau ah phum. Holh theih lo te hna, mizaw damter te hna kan timi hna cu zei? Thiang Thlarau laksawng si. Thlarau baptisma a co cangmi hna, Thiang Thlarau ah phum a simi hna le Thiang Thlarau in hmelchunh a simi hna kha Khrihfabu Thiang Thlarau in a hmelchunh cangmi kha cu Khrihfabu nih cun Khrih pum ṭhanter awkah Pathian rian kha ralṭha tein ṭhawnnak in tluril lo tein ṭhawnnak he Pathian rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah cu Thiang Thlarau a co cangmi hna cu Thlarau ah baptit a si cangmi hna kha Pathian nih Thiang Thlarau laksawng cu a pek hna bia a si ti. Holh thei lo holh kha Thiang Thlarau baptisma si lo cu. Kha Thiang Thlarau in tipilnak an nan in lai ti a ti hna. Cang ruknak Jesuh vancung ah a kai. Zultu hna Peter te hna Johan te hna tiang zong nih hin zeitindah an rak ruah tiah cun Israel mi hna i Pathian nih a tunmer ṭhan hna lai i Jerusalem hi a ser ṭhan lai i David bantukin a kan pekmi Messiah cu a ṭhawnter lai i miphun dang vialte a tei hna lai i siangpahrang a ṭuan lai i annih cu Israel pennak Israel uknak chungah cun uktu kan si lai ti an i ruahchan caah Jesuh an rak zulhmi si. Tampi chim a hau lo kan theih dih. Johan le Jeim hmanh kha a nu nih a hal piak bak hna i Jesuh sinah na nau le na pahnih hi na ke lei ah na vorh lei ah siangpahrang na ṭuan tikah na umter lai ti a ti bak mi hna si. Jesuh nih ziah cu lawng cu nan ruah e ka in dingmi baptisma tipilnak hi nan in khawh lai maw tiah a ti. A sullam an thei lo caah kan in khawh ko lai ti an ti. Jesuh nih a inn zong nan va in khawh men ko lai ti sihmanhsehlaw Israel pennak si lo Pathian pennak chungah uknak ka neih te tikah ka ke ah ka vorh ah a ṭhu dingmi cu keimah nawl a si lo Pathian ka pa nih ṭhu hna seh a timi hna an ṭhu te ko lai tiah a ti. Cu tikah cun Israel mi hna zong nih Peter te hna zong nih an rak zulh kha vulei ah siangpahrang ṭuan in Rom kha lio chan ah uktu hna Rom siangpahrang tein Rom ṭhawnnak kha hrawh in Israel pennak le Israel ṭhawnnak a dirh rua lai tiah an ruah. Sihmanhsehlaw siangpahrang i an i ruahchan tuk mi cu zei an rel lomi cuarpar tan lomi Jentail mi hna nih Pilate nih Rom ralkap hna hmangin siang an siangpahrang ding an ruahmi vailamtahnak ah taklawng in ningzak em em in a sual bikmi hna thihnak hmun ah vailam ah an khenh chih bak tikah cun an ruahchannak vialte a dong dih i an hruaitu bik Peter zong nih kan Bawipa Jesuh Khrih kan rak zulhmi kha siangpahrang a ṭuan rua lai tiah kan ruah. Rom mi hna a tei hna rua lai tiah kan ruah. Greek ṭhawnnak a tei rua lai tiah kan ruah. A rak si lo hi te. Rom mi hna nih pei vailam ta an khenh chih ko ne hi. Israel pennak hi dirh dawh a si ti ṭung lo ti an ti. An i ruahchanmi vialte a dongh caah Peter hmanh nih sur ai lak i Galilee ah survar a kal ṭhan ti. An hruaitu cem Peter a lung a dongh caah lamkaltu paruk bak zultu paruk bak nih an zulh ve i Galilee ah cun an va kal. Cu tikah nithum ni ah nithum hnu ah sualnak tei in thihnak tei in thlan tei in a thawh ṭhan tikah el awk ṭha bak loin lamkaltu hna sinah ai phuan tikah ruahchannak a dong cangmi Israel pennak a dir ti lai lo hi te Rome a tei ti ne lo hi te Greek pennak a tei ti ne lo hi te tiah Israel pennak ai ruahchan bakmi an ruahchannak a dongh hnu ah khan an rak zulmi Jesuh cu thlan ah um ti loin thihnak tei in thlan tei in zeizong vialte tei in sual pennak tei in a tho ṭhan ti an theih tikah khan an thlau cangmi ruahchannak thar kha an hong nei hoi ti. Zei ruahchannak? Aw thihnak bak a tei cang le thlan bak a tei cang caah Israel pennak hi a dirh lai i Israel hi a tunmer ṭhan lai i siangpahrang a ṭuan cang lai i Israel miphun nih miphun dang vialte kan uk hna lai kan pen hna lai ti kha an ruahchan bak si. Kan inn a rak khangtu, kan biakinn a rak khangtu, kan far le kan fanu le hna a rak tlaihhremtu hna, salia kan tlaitu Rom miphun hna le miphun dang hna kha Israel ṭhawnnak pennak a van pek lai i teirul kan cham hna lai i kan ken kan lap hna lai tiah Israel miphun pakhat bak tunmer i miphun dang va uk rumro kha an ruah ve. Nihin ni zongah kan ram ah kan duh lo tukmi zum lo tu Kawl hna nih an kan uk i nihin ni ah kan ram hi tiang in harnak kan tong i kan biakinn le kan inn le kan lo tiang khang an si sual nei lo tampi kan thih tikah nihin ni zongah kan i ruahchan mi cu zeitik ah dah Laimi nih mah miphun uknak te kan neih lai i kanmah tein khua kan khan lai lai kan rel lai i nihin ni ah kan biakinn a khangtu hna le a kan hremtu hna hi zeitindah kan ken kan lap ve hna lai ti kan i ruahchan tluk te khin an rak i ruahchan mi si. Kan ni lebang cu kum hnih te la kan kal rih. An nih hi a kumza kumza in dawhsal an rak tlaih cang hna cu. Mah cu bak cun Jesuh a tho ṭhan ti an theih tikah ruahchannak an nei ṭhan i caang ruk ah an van halmi te kha si kha. Jesuh le lamkaltu hna cu hmunkhat i an um tikah khan a lamkaltu hna nih cun an thawh i, Bawipa, atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai ti an hal kha. A thi hlan in ruahchanmi zong Pathian pennak, Pathian uknak si loin Israel uknak. Thihnak in a thawh ṭhan hnu zongah vancung pennak ruahchan loin Pathian pennak ruahchan loin Israel pennak le Israel uknak ṭhiam cu i ruahchan hna kaw. Cu rumro cu an i ruahchan tikah vancung pennak kha an hlolh i Bawipa atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai ti an hal. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawl ngeihnak chungah a chiahmi caan le ni thla kong cu nannih hngalh awk a herh lo ti bak ko hi. Zeitik ah dah mi fapa hi vulei ah siangpahrang a ṭuan lai i zeitik ah dah miphun vialte hi uk lai i zeitik ah dah David bantukin ral vialte cu a tei te lai i zeitik ah dah kum thongkhat pennak cu a tlun lai ti hi nannih hngalh a herhmi a si lo ee ti bak ko hi. Hihi dawh kan buaipi tuk cu. Laimi zong hi pennak kan chim a donghnak ah Khrih pennak ah luhpi loin Laimi cawisannak Laimi Pathian thimmi miphun kan si ti bantuk le Pathian hngalhmi kan si ti bantuk le Laitlang zong ah ram a ngak i pennak a hong tlung lai i ti i chim thiam ngai i Pathian pennak kha si loin Pennak hi Laitlang pakhat te ah Mizoram pakhat te ah ti bantukin Pathian nih tlunter a tim ti lo. Israel mi hna biakam hlun ah a rak thim hna cu cu zeizong vialte a uktu ding a pentu ding Jesuh kha anmah Israel miphun chungin chuak in pek a rak kan timh ca Israel mi hna cu a rak thim chungmi hna a si caah Jesuh nih vancung pennak kong cu a chim lengmang i Bawipa cu ti a si ahcun na kan chim na kan cawnpiak lengmang mi vancung pennak cu khoika dah a um ti an ti. Jesuh nih kei ka pennak vancung pennak cu nan lungthin chung te ah khan um ko ti hallelujah. Laitlang hmun pakhat ah dir a timmi si lo. Mizoram hmun pakhat ah dir a timmi si lo. Kawlram pakhat ah dir a timmi si lo. Miphun pakhat te hmang in dir a timmi si lo. Amah Jesuh a zum i thlarau ah mi chambau ka si ti ai hngalmi vialte hna sinah Thiang Thlarau pek i cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nih cun kan chunglei in pen i cu pennak a neimi hna nih vawleicung khuazaram kip ah cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin cu Pathian pennak thawngṭha chim ding cu Pathian nih ai tinhmi a si ti hallelujah. Cu tlam a tlinnak cu dawhaw Khrihfabu le biakam thar kan timi si cu. Caang riatnak. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vuleicung khua ram kip ah ka tette nan si lai ti a ti hna. Hi bia a chim dih in an hmuh ngan te ahcun vancung ah a kai. Cun minmei nih a hun phenh i an hmu kho ti lo. Jesuh hi van kai loin thihnak i a thawh ṭhan bak ah khan Israel pennak a dirh lai i vulei ah siangpahrang a ṭuan colh lai i vailam i a khenchihtu hna Rom ralkap hna zong kha teirul a cham colh lai i siangpahrang a ṭuan lai tiah an i ruahchan colh rih. Cucu Pathian nih vulei ah a van thlah chan si lo caah Pathian nih a pennak dir a timhnak cu na lung chungah ka lung chungah hmun kip le ram kip ah Thiang Thlarau a comi hna paoh cu vancung pennak chungah kan va luh hlan ah vulei kan nun chungah cu Thiang Thlarau Pathian pennak chungah um dingin Pathian nih ai tinhmi a si caah Jesuh kha van kai loin siangpahrang ṭuan a tim lo. Cucaah Jesuh nih vulei ah um i siangpahrang ṭuan hi kai tincanmi a si lo. Pilate sinah zei a ti? Siangpahrang cu na si maw ti le a si nangmah pe siangpahrang na ka ti ko cu. Sihmanhsehlaw zei ti kei ka pennak cu hmuh khawh le tong khawh a si lo ti. Nannih Rom pennak bantukin hika tiang hi Rom ramri, hika tiang hi Greek ramri tiah hmuh khawh tong khawh ri a nei lo. Pathian min thangṭhat siseh. Hi vawlei ah hin hmuh khawh tong khawh ka pennak dirh ding siseh law Rom ralkap pawl zong nih hong ka tlai kho lo dingin Pathian nih vancung mi ralkap bu a thlah hna le an ka doh piak ko lai ti. Cucaah Jesuh nih van ah a kai tak hna i cu tikah zei bia dah a cah hna ti ahcun kha Asinain Thiang Thlarau cu nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram vialte le vawleicung khua zakip ah ka tete nan si lai ti a ti hna. Cucaah lamkaltu nih an theih cangmi cu zultu hna nih an theih cangmi cu a hlan in kan i ruahchan bantukin vulei ah siangpahrang ṭuan i kannih kha taksa bakin kehlei ah vorhlei ah vuanci ṭuan ve in a uknak i hrawmh ding hi a si lo ti an hngalh caah Jesuh Khrih nih kan ca thi i thihnak tein a thawhṭhannak cu thih nu pin lei ah Pathian pennak zungzal vancung ah amah he ukṭi ding a si ti an theih caah vulei i an i ruahchanmi si ti loin van lei thil kha an i ruahchan i Cu Pathian pennak cawng kong cu chim awkah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak lo cun zeihmanh an tuah kho lo, zeihmanh kan tuah kho lo ti a kan hngalhpiaktu Pathian nih hin cu a rian cu tlamtling tein kan ṭuan i vancung pennak thawngṭha cu kan chim i khamhnak thawngṭha cu midang sinah hmual nei ngai in kan chim khawh nakhnga Thiang Thlarau a kan kamhmi kha Pentecost ni ah rak hngak u law an pek cang hna lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Caang kuanak hi bia chim dih in an hmuh hngan te ahcun vancung ah a kai. Cun minmei nih a hun phenh i an hmu kho ti lo. Annih nih a liam riahmah cu a liam riahmah kha an conh ko lio ahcun puan rang aih in minung pahnih an pawng ahcun cikhat te ah khin an hung dir i kha a nun lio ah Jesuh ah ruahchannak an nei. Taksa bakin siangpahrang ṭuan dingin. Sihmanhsehlaw Jesuh vailam ah a thi. Taksa bakin ral tei i taksa bakin vawlei ah pennak dirh i siangpahrang ṭuan ding a nun lio ah an i ruahchanmi cu Jesuh a thih bak in a dong ve. Sihmanhsehlaw thihnak tein thlan tein Jesuh a tho ṭhan. Thihnak tein thlan tein Jesuh a van thawh ṭhan bak ah zultu hna lamkaltu hna nih zeidah an i ruahchan ṭhan? Thihnak a van tei cang i thlan a tei cang caah a tho ṭhanmi taksa khan vulei bak ah pennak a dirh lai ti an ruah ṭhan i ruahchannak an nei ṭhan. Sihmanhsehlaw van ah a kai tak ṭhan hna tikah a thih hlan i an ruahchannak a dong. A thawh ṭhan hnu i an ruahchannak zong van ah a kai tak hna tikah an ruahchannak a dong ṭhan. Mah cu bak cun lamkaltu hna nih an fian cangmi cu vulei ah vulei ral tei in vulei pennak tei in Israel pakhat lawng tunmer in Israel lawng kha vulei uktu dingah thim a rak tim lo i amah a zumtu vialte cuarpar tan siseh tan lo siseh Jesuh Khrih thawhṭhannak tette a chimmi bia a zummi vialte cu thlarau pennak Pathian pennak chungah luh ding hi Pathian tinhmi a si ti kha an hngalh cang i zeidah an i ruahchan cang tiah cun a sunglawimi taksa in siangpahrang ṭuan dingah a rat lainak kong lawng kha an i ruahchan cang i cu kong chim ding cun Thiang Thlarau ṭhawnnak an herh e ti kha an thei ti an zulh. A thi hlan ah an zulh ruahchannak tampi a nei, a hong thian ruahchannak a dong. Thihnak tei a tho ṭhan, ruahchannak an nei ṭhan, van an kai tikah van a kai tak ṭhan hna tikah an lung a dong ngaingai hoi. An li le a leng ṭhawnnak le an nei rih lo. Ṭihnak in an khat. Cu lio te ah cun vancungmi nih a van chawnh hna ti. Galilee mi hna, zeicahdah van lei zoh in nan dir ko? Nan sin in van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk te hin a rak kir ṭhan lai tiah an ti hna. Ti. Cu tikah cun siangpahrang he pa sunparnak he a pennak dirh ding i a rak rat ṭhan te ding kha an i ruahchan i Jesuh Khrih thawhṭhannak mual cu vawleicung khuazaram kip ah chim ding in an tim cang ti. Kha lamkaltu le kha caang 12 in a dongh tiang ah hin zeidah kan hmuh ti ahcun cu tikah cun Jesuh Khrih thihnak in thawhṭhannak van a kai hnu ah 12 a rak thimmi hna kha cu vancung pennak thawngṭha cu Jerusalem in Judea in Samaria in vawleicung khuazaram kip ah chim ding an si caah Pentecost Thiang Thlarau an cohlan te ah khan Peter nih Salm cauk nih Salm cauk chungah David ka in a rak chim chungmi bia a ṭhutnak zong cu lawng sehlaw a inn zong cu lawng sehlaw mi pakhat nih ai rawl hna seh tiah a timi kha Peter nih a hngalh caah kha kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak tein thlan te a tho ṭhan i van ah a kai. Vancungmi nan kan chimh bantukin thil ti khawh ṭhawnnak he siangpahrang a ra te lai. Cu kong cu chim dingah Judah Iskariot kan hawi pakhat cu a lohtlau cang caah amah ca ding ah airawltu dingah kan thim hau ti a ti hna caah Joseph Barabbas Barsabas timi le Joseph Barsabas timi hi Justrat ti zong an kawh i mah cucu le Matthias an thim hna. Cucu thlan cam i camcaw fung te an thim tikah Matthias cungah a tlak caah Peter nih zei ti? Tipil petu Johan nih Jesuh kong a chim ri in, Jesuh kan zulh ri in, a cawnpiakmi vialte a thei i kan sinah ummi si ve hna seh tiah pan nih an thim hna i Matthias an thim. Sihmanhsehlaw Matthias hi khoika hmanh ah a rianṭuannak kong a langh ti lo caah Pathian nih hi 12 Jesuh khamnak thawngṭha tette Pathian pennak chimtu dingah hin Lamkaltu pawl hi Pathian bak nih a khaukhih i Damaska hauka ah a auhmi a si tiah an ruah i keimah zong nih ka ruah i lamkaltu vialte lak hmanh ah Baibal ca hmanh tambik a ṭialtu le Jentail mi hna caah hleice in thawngṭha a chimtu Paul hi hi Judah Iskariot aiawh ah thim Pathian nih thimmi a si lai ti hi keimah pumpak zong nih ka zumhmi si. Cu tikah cun zeidah hngah cang? Rak hngak u caan tlawmpal te ah zei ruangah nan chungah Thiang Thlarau in ka nun lo ahcun na thihnak ka thi ve lai nan ti zongah arkhuan hlan ah voi thum in ka hlawt ti. Cucaah a biapi bikmi Khrihfabu ca a biapi bikmi cu Thiang Thlarau si hallelujah. Nawlbia ṭhaṭha si lo. Doctrine ṭhaṭha si hmasa lo. Cucaah Thiang Thlarau Khrihfabu caah Khrihfabu hruaitu ding, Khrihfabu uktu ding, Khrihfabu ṭhawntertu ding, cucaah a ṭha bikmi Thiang Thlarau a si caah Jesuh nih a taksa bak in a dirhmi, a thisen in a cawkmi Jesuh Khrih taksa a simi Khrihfabu cu khoika dah a dir lai ti ahcun Thiang Thlarau a pek hna bak ah khan a dir lai i cu Thiang Thlarau cu rak ngak u law cu Thiang Thlarau nan co hnu lawng lawng ah vawleicung khuazaram kip ah ka tette nan si lai i khamnak thawngṭha nan chim lai i Pathian pennak thawngṭha cu nan chim lai ti hallelujah. Hihi kan ram Khrihfabu le zumtu zong nih kan herh bikmi cu lamkaltu dal khatnak ah bia kan kamhmi Thiang Thlarau hi a si. Cu thlarau a cotu kan si lawng lawng ah Pathian cah tette ṭha kan si kho lai. Bia kan chimmi kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Sual i a tlu cangmi hna, sual nih a pen cangmi hna, Pathian pennak chungah kan luh ṭhan khawhnak hnga neih chun fapa ui lo na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak le nunnak tiang liam in a kan kham a kan thlanh ṭhantu fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Pathian rian kha zumh awk tlak tein Khrihfabu a ṭuantu kan si khawhnak hnga ding caah kan chunglei ah a kan hmelchunh i a kan ṭhawnter tawntu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tuzan ah thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lai ram nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di.